Dobry wieczór. Dzisiaj z Wiedźmińskiego domu i jak widzicie, w towarzystwie mojej najnowszej koteczki, Fili, która okazała się być filą, a nie filozofem. Dzisiaj przeczytam wam wiersz z tomu Światy 2 w pogoni za leśnym lichem o jesienieniu, bo mamy już panią jesień. Jesienienie. Biegnę boso. Pod stopami chlupoczą jesienne liście z wodnistą zmieszane ziemią. Z radością wtapiam się w ścieżkę myśli żółcieniami, czerwienią i odcieniami sepi usłaną. Czujesz mój oddech parno gorejący? We mnie życie, a poza mną chłód pozostawionych wspomnień. Biegnę boso. Nieuchronność zmian mym drogowskazem. Dotykam obłoków, gdy wzlatam na hulaki wiatru skrzydłach. Zatracam się w szeptach nierzeczywistych bezmiaru otulającej przestrzeni. Czujesz myśnienie, we mnie marzenie, a poza mną pustka, niepamięci doświadczeń. Dobrej nocy wam, kochani, tego jesiennego i deszczowego wieczoru. Koteczka Fila już gotowa do spania. Jak widzicie, czyści się przed wieczorną odprawą.